Welcome to the leading site news. Karbi Rong Asar Amei atum komatlo KSA sumit. Karbi Students Association lake Karbi akhei amoi arbung. Bonta Karbi Lo Charli Asong kachethakjam pen apot Karbi akhei atum non apor phrumjin phrumjam ason nangmandetsi Karbi Students Association komantusi isivet kedoji pura solangdo Karbi arat atum tovar cholangphrong. Lasonsi kachethakjam Karbi Lo Charli Asong atum isivet kepadoji aphan pura Karbi Rong Asar Amei pen chepatirpiponsi Jakhong achiklo niphai 31 arni Diphu rongsopi Diphu Club along do-an a KSA atum aphan mei along phaponsi KSA isivet dovek nangji pura arjujit pen chingki chethanponlo. Bangso pen aphi KSA isivet dopo pura ropli KSA atum abang ridak chipiponlo. Bonta KSA sumit aro atum abang ridak chipi kangkesi mei joji ako pen vang-et. Lasi kopi apotsi KSA sumit aro atum ridak chipi kangkedet ma ke Karbi Rong Asar Amei atum KSA aphan diktet lapen tumruprup tumrarai kether kehap pen nangkapangrumji pu along ke chedondun thekthe. Lapen KSA meiphu atum abang bongchin bongkrok arnam kipu ahut KSA aphan ahirjuno nangpiji komatlo pusi KSA sumit atum arjupon pado. Lapen Karbi Rong Asar Amei atum aphan komatsi bidi sori kipidunlo lake BJP party atum abidi pusi pherangke amei along jongpon. Tangte alanglitum pen pherangke amei kangni ahut kaningje alam arjupon sinang. Media akorte do-an atum aphan ladak KSA Central Committee asai along ang kali eko nanglitum aphan akero pajirlo. Si pini tongsekot pherangke amei bangso press meet kephan nangkok athe abangke lapu-anlo. Damtang niphai 31 July chiklo, 31st July arni KRA Karbi Rong Asar Amei ahin pen KSA ro pho apot irovet pachingrumji pu amei athipi ke-enpon Karbi arat akar-i pu amei along. Plus, halabangso amei along nelitum KSA pen sitame chetongdunlo. Lasi hadak kachetongdun pen hadak kachethan kachimum pen chenglok lapen last conclusion kevan hadak entire halaso picture halabangso aputhak nelitum pini bangso apherangke amei along, bangso press meet along nelitum kadokave solangdo Karbi arat aphan, ade students community aphan sitame bangso amedia amaithom hoi pen nelitum pachinipon ingtung. Lasi aphrangsi nelitum press statement ka-prepare pontang do, birta pachetang alo nelitum ketoktang do. Lasi aphrangsi neli ahin pen birta pachetang abangke koripon detpo. Lasi la koripon pen ko nelitum isi short nelitum introduction ason nelitum chipi ingtung. Lasi neli men ke Sumit Timung, neli KSA Lumding Road President, neli President kedeng abangke non hejong July 21 arni General Conference dolo nelitum, 31st angdeng General Conference, labangso conference amended pensi neli abangke KSA President arpusi neli dengponlo, lapen nelidung akhai Jensing Timung, akhai Jensing Timung abangke General Secretary arpusi dengponlo conference mandate pen, 31st General Conference along. Pen nelitum along nangchetongdunlo, nelitum KSA advisor akhai Among Ingti, pen alangli ke ex General Secretary lo KSA Lumding Road. Pen nelitum along Central Committee nangchetongdunlo, Central Committee along Vice President Sar Chingri Hangcho, pen Assistant General Secretary Sar Chephong Kramsa, pen adunthu Simeon Tisso, Central Committee Executive Member lo. Lasi thihek pen nelitum chepachini ke lalo, lasi non apor panoho ke pin pen press statement abangke nelitum koriponpo, lasi aphrangsi KSA Central Committee Headquarter Lumding Road ahin pen Karbi solangdo arat aphan KSA kachesong akardom pajirponlo, kardom. Niphai 31st July 2024 arni Karbi Rong Asar Amei ahin pen KSA ro pho adim irovet kapatingrumji pu amei Diphu Club, Diphu rongsopi along padopon. Bangso amei along nelitum KSA ahin pen sitame President lapen General Secretary, anparta Central Committee, District Committee klembangphu, klembangphi atum pen chetongdunlo. Bangso amei along KSA kedo-an lapen Karbi Rong Asar Amei angbong penang an chethan chimum pondet pen aphi ro pho KSA atum sitame kachingrum ke ninghang lapen kekroi saidelo. Nelitum a KSA ahin pen sitame KSA irovet kedo ke ninghang. Sita KSA history lapen background study dam pameka si keme. 15 angdeng, 15th angdeng Chokihola. Political party men ketoi asonsi theklong. Athe KSA kepangrum abang ke sob ninghang pulo, KSA chiklo mati di. Chingrum ta ninghang. Si KSA asong pen kaprek atum an ke appeal me, KSA chingrumsi keme, request me chingrumsi keme. Seta dictate longle. Lapen KSA jongsi chingrum nangji pulo tangte ex General Secretary atum do, lahai President do, lahai atum abang ke in process me. Seta kaprek organization atum ke appeal pen apar thangta avelo. Number one. Number two abang ke KSA chingrum, issue alongsi chingrumpo. Pi apotsi itum KSA divided. KSA pho throk dokok, kopi apotsi dokoklo, laso alam ke maju ta extract abang ave, lang abang ave. KSA kachethak nangkok akaron abang ke dak issue dokok pule itum, autonomous state issue abang. Autonomous state issue dokok amat, jete KSA along pen ajahak isi apor opportunist ajahak a-train a-youth atum dokok ti, a-student atum dokok ti ajoinesi dak ke batai batai KSA chethaklo. Si athot hini kethom klang, isi abang ke government pen chelang si hemprek longji, la isi athot lo, isi abang ke government protest chedam si hemprek longji. Recently example pimelo, itum ningkan isi aphrang Thomson atum isi itum charge lo, itum charge sheet pilo. Ya nangtum ruling along damjoi, lasi chokche. Lasi la KSA amethang legacy data ke kachesong apotsi nangtum BJP along dam chokche, lasi nangchirurat klem pakano KSA. Latum pulo itum BJP along lake dam kali. Sumit si KSA thakdak pulo. Seta non reality abang pilo klang. Pini abang ke Thomson Rongpi a-advisor Engleng sahab, Lachan Engleng kahai abang ke pini BJP spokesperson manelo. Pulote BJP aphan kosonlo chedanpo. Lasi laso apotsi KSA kachethak, non se isi alam KSA richi kipan mangeto. Pangrum tumrum ta chokle tahai mene jongsi Thomson ta ruling pen vangjui pute chesong nang pute chelang tahai. Seta isi a-group inglongpo. Non KSA chingrum nangji pulote sacrifice komatlo. Inglongpho a-symbol si abolish ma, richi kip a-symbol si abolish. Symbol ke isivet si accept po. Richi kip jongsi enrong Inglongpho abolish pute Inglongpho atum kroiji ma. Latum ta amethang ancestor do, amethang history do, amethang legacy data do. Halatum ta amethang theklong bang khei pen chesong bomlo. Lapu ako richi kip a-symbol si abolish pute kroiji ma. Thomson, Samson, Jameson, Sumit, di, kroikreji. Lasi laso a-process jitu abang ke lake choklim kali. Lapen latum dictate, lasi dak pulo government a-background do pu kipu abang lahenlo. Dak ajahak ka-mention pon do. Isi alam abang ke la 31st July 2024 arni amatsi ad hoc sengdet nangpo. La-an a-pressure menmen amatsi sengdet ning. Thang pamatha apor ave. Kosonsi rong asar amei atum keningje hai. Dak henlo sorkar, latum aphi sorkar do. Dak puthulo bo, dak puthulo KSA ro pho. Ro pho aphan dak kepangrum chief convener aphan ke lottery pensi pathui di. Lottery pensi pathui. La-an big organization si underestimate lottery pathupo. Lottery pathulote komane abangsi longlongpo. Hodo government ning kehang abangsi longdaipo pulote. La non klem bom occasion deprive preteji ma. Ako dak dothulang hi kethom abang ad hoc committee chiklo jonthom aphi lote general conference pha nangpo. General conference alongsi president secretary abang ke elect po pusi dak pu. Latumsi lahelo dictate, latum ketoi atengsi latum a-modalities kroi ni lahelo dictate lo. Te dictate komatlo kipi hai. Ako president general secretary validity jutdet pen, latum a-term jutdet pen lote advisor dongle. KSA pen relation dolongle. Ta KSA klembom dosi KSA aphurkimo chi klem longle pute mal aphurkimo ka-maintain po. Rong asar koson unji dak. Dak puthulo KSA advisor ke kra atumsi dopo kra. Rong asar. Kosonsi so alam kaningje hai ma. Kosonsi rong asar amei atum le kaningje hai. Labang, therak me melam kali ma la. Ako dak thulo KSA branch keseng along. KSA membership drive branch keseng ke kra atumsi klem, KSA chidun longle tho. Latum authorized organization ma je KSA kesengji aphan. Nang Longpho KSA no, nang Richiki pe KSA no, kra atum ke authorized pa organization kali je latumsi KSA sengpo, latum KSA kali mati. Koson KSA sengpo, KSA methang si sengpo. Inglongpho KSA atum Inglongpho akam si suhi pipedet akaron abang ke KSA tungru pangrum po, KSA methang arorim cheseng longle. Kra atumsi klem. Rupli atum chingrum des tame. Lake Rupli atum, Rupli atum question lake, Rupli atum ta laso abang reaction doji. Thera atum kether do rong dun longle. Rong keloji authority ke kradet kali ke. Dei, kradet kali KSA along ni rep ni hang ni tura sob a-Karbi ta daksi klemlo pen KSA atum ke Karbi against kali ma didi. Karbi aphorsi klembomlo. Autonomous state ma aphanlo. Ke aphan kali ma. Lasi jiting bom ne si pubom le he. Latum bangphli chingrum pet tahai. Ta kachingrum ne theklongle. Latum chingrum nang pulo to. Inglongpho symbol scrap det kroiji ma Inglongpho atum. Lapen Tuliram Ronghang chuning ne chuning isi ne KSA kon ward number 7 declare lo. Chuning isi. KSA chingrum nangpo, isi pen nangpo lapen Central Committee office pen symbol ke Inglongpho symbol si ani pu. Tuliram Ronghang kaningje do, nangtum media si prai sormo recording do hedi, record do he. Alang kaningje do. Halaso intention do ladak. Lasi itum lake political motivated, komane aphan, lake kebenji aphan, komane rights aphan, mane koson ka-exploit ji aphansi, laso agenda kevang lasi lake nelitum kroikre. Tangte dak non Karbi Anglong asar amei pen lake si kepangrum amei along kacherai ke lapuson lo, KSA la Inglongpho symbol ta dopo, lapen Richiki Methingtong logo ta dopo, symbol ta dopo. La sonthom ta padodet aphi sitame nanglitum chedon thekthe lapu ma. Laso question reply lo mati. Chedon thekthe, chedon thekthe karon ke lo, symbol lake thekthe li, KSA akam klem longle te, KSA thaki ki labh ase? Jongsi KSA amethang te jongsi KSA mobilization aro arim cheseng longle te, KSA nemsek li pi akam lo po. Chingrum pelo to, Thomson, Jameson, Samson, non ma lapu ke, komatlo, Inglongpho ke, Mirjeng ro. Chingrum pelo. Ta latum rong ri longlelo. KSA arorim keseng ke kra atumsi klem pute. KSA kopilo keklem, kopilo ale do. Latum KSA pusi pu ni ma. Penap ke nangtum klem longle po, lake KSA a-power aphan koson po. Kithi. KSA nationality organization, jatiyo honggothon. Laphan keberji aphan kabor-i isi horojontro lake. Hoitu KSA ajoine, hoitu Inglongpho KSA ajoine tahai, hoitu Sumira KSA ajoine tahai, hoitu Thomson KSA ajoine tahai, ba Jameson Samson ajoine tahai, komane inut aphan sungtanglo. Laso apotsi latum aphan keberji aphansi KSA pavirde je akamsi keklem si. KSA kepavir akam itum kroikre si. Suhi pipe laso kachingrum, jitu a-model, itum pilo mati so model he. So model ateng isi ta chokche, lasi suhi pipe lake. Lapen Thomson, Jameson, Samson, Mirjeng ta penap pen laso reaction chepaklang tahai. Laso atengsi latum kroi-un pute lake latum alam pen itum kroikre. Itum ahok KSA akam klemji, KSA akam itum si klem bang nang tikte itum kroikre. Kami halaso amei ahut.